Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tini Kokborok koktwmarok wngkha. Hasteo jephuru Biplab Kumar Debno nukyakho, a jora swkangni simino BJP dolo tongo Subol Bhumik. O Subol Bhumikno BJP no hasteni beser basaro sogwi rwnai. Bo si tabuk BJP ni thanio poja wngjak. Thwng kwrwng thwngmung kwrwng wngwi tabuk Subol Bhumikno nukjaknai Congress dolo. Tripura hasteo Congress ni achukphang Rahul Gandhi phaiwi tongo. Haini bai Khumulwngo Rajiv Gandhi ni logi nukjaknai BJP ni yakchu achukphang Subol Bhumikno. হ্যাঁ, আজকে আমি কংগ্রেস দলে যোগদান করছি দুপুরবেলায় 1টায় আগরতলা পোস্ট অফিস সম্মুখে কংগ্রেস অফিসে যাচ্ছি। আগামীকালকে রাহুলজি আসছেন, রাহুলজির মঞ্চে আমি থাকব। আমি কংগ্রেসে যোগদান করছি। এখন তো ডিটেলস বলার মতো অবস্থায় নেই। তা আমি মনে করি যে বিজেপি দলে আমি বার্ডেন হয়ে থাকতে চাই না, কারণ বিজেপি দল যখন আমাকে সভাপতি করতে চেয়েছিল, কেউ কেউ বললো যে আমি সভাপতি হলে সরকারটা ভেঙে যাবে। তারপরে এমপি ইলেকশনেও বলল আমি এমপি হলে, এমপি ক্যান্ডিডেট হলে সরকারটা ভেঙে যাবে, সব মন্ত্রীরা বেরিয়ে যাবে। আমি চাই এতদিনের পরে কমিউনিস্ট পার্টিকে হারিয়ে এখানে একটা সরকার এসছে, অবাম সরকার, এটা এত তাড়াতাড়ি ভেঙে যাক আমি চাই না। আজকে পার্টিতে জয়েন করছি, জয়েন করার পর পার্টি আমাকে যে অ্যাসাইনমেন্ট দেবে সেই অ্যাসাইনমেন্টে আমি কাজ করব। আমি বিজেপিতে গিয়েছি, আমাদের একটাই লক্ষ্য ছিল যে কোনো মূল্যে কমিউনিস্ট পার্টিকে এই রাজ্য থেকে উৎখাত করা, 25 বছর অপশাসন থেকে মুক্ত করা। সেটা আমি যখন বিজেপিতে গিয়েছি, আজকে যে চিফ মিনিস্টার উনিও এর 2 বছর পরে এসছেন। আমি তখন 1% ভোট ছিল। আমার একটাই লক্ষ্য যে কোনো মূল্যে কমিউনিস্ট পার্টিকে উৎখাত করা, সেটা আমরা করেছি। এবং সেটা এখন আমাকে রাজ্যের মানুষের, কারণ আমাদের রাজ্য, আমাদের মানুষ, আমাদের ভবিষ্যৎ প্রজন্ম, আমাদের সুশাসন দিতে হবে। এখন আমি 35 বছর কংগ্রেসে ছিলাম, গত 5 বছর আমি বিজেপি, আমি আবার আমার ঘরে ফিরে যাচ্ছি। অনেকেই আমাকে ফোন করেছে, কেউ বাদ নেই, ফোন করেনি খুব কম, কে করেনি আমি বলতে পারবো, সবাই ফোন করেছে, কেউ বা বিভিন্ন রকম বলেছে, তবে সবাই আমার সঙ্গে যোগাযোগ করেছে। সবাই বলছে যে সিদ্ধান্তটা সঠিক বলছে। এখন আমি কি বলবো? ওরা বলছে যে, আমি তো এই পার্টির জন্য রক্ত ঝরিয়েছি, পার্টিকে, সিপিএমকে হটাতে গিয়ে বারবার আক্রান্ত হয়েছি, এই ত্রিপুরার মানুষ সবাই জানে। সুতরাং আমার মনে হয়, আমি কোনো দোষারোপ করতে চাই না, কিন্তু আমাকে ওরা বার্ডেন মনে করছে, আমি বার্ডেন হয়ে থাকতে চাই না ভারতীয় জনতা পার্টি। আমার সাথে আমি কোনো কাউকে বলি, এটা তো সবাই বলছে। এখন আমি যাচ্ছি, পরবর্তী দেখা যাবে। কাকে বলবো, কাকে বলবো না, সবাই বলছে যে চলে যাবে। এখন আমার কাছে কয়েকশো ফোন এসছে, সমস্ত নেতৃত্বরা বলছে। তা আমি কি বলবো? আরে, এখন যার যখন মর্জি যাবে। আমি ওইসব সংখ্যার বিচারে কোনো লড়াইয়ে বিশ্বাস করি না। আমি বিশ্বাস করি যে মানুষের জন্য রাজনৈতিক দল, মানুষের পাশে থেকে আমি কাজ করি। लोग इधर उधर है, सब लोग घर में वापसी आए और हमारा जो नया प्रेसिडेंट है, उसका भी वो कोशिश है। आप लोग नया प्रेसिडेंट प्रद्युत माणिक्य जी से बात कीजिए, वो आप लोग को अच्छा अच्छा खबर देगा। नहीं, मैं तो पूरा त्रिपुरा का जनता से निवेदन करता हूँ कि बीजेपी को अभी पूरा देश से हटाना है। सीपीएम को आप लोग 25 साल देख चुके हैं और राहुल गांधी ने तीन स्टेट में जीतने के बाद मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान, इसमें हम लोग जो फैसला जनता को दिया था, किसान का कर्जा माफ करेगा, ये हम लोग 10 घंटा में करके दिखाया। जो ऐसा नेता का साथ देने के लिए त्रिपुरा का जनता को मैं निवेदन करता हूँ। और इस विषय में हमारा जो नया प्रेसिडेंट है महाराजा, वो डे नाइट वो लोग काम कर रहा है और मुझे लगता है आपको डेली वो भी अच्छा अच्छा न्यूज़ मिलेगा। Bharat hao Lok Sabha chongmarini swkangno nokbar kotor twnangkha Tripura hasteni phan twijak hapang BJP. Tripurani Pradesh BJP ni yakchu achukphang Subol Bhumik BJP yakarwi Congress o hapkha. Kwrak sal chichugo salmari Agartala Congress Bhavan o thangwi Congress dolo habwi kha. Bono dolni bana tisawi lamsogwi nakha Tripura Pradesh achukphang Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Subol Bhumikno karwi o salo sabak montri Prakash Das no khobwi kubun adongrokbo BJP ni yakarwi Congress o hapkha. Congress o habwi Subal Bhowmik saka, Tripura o yaksi haphangni yakni lukurok phiyokna muchungjakmani, haini bagwino BJP o haphaikha. Bisiba BJP ni bagwi samung tangkha, tabuk Tripura o yaksi haphang phano kwrwikha, BJP kaisa kaham thaio achukjak. Tabuk bo BJP ni thani poja wngwi thangkha, bo achukphang wngkhe dolni hamya wngnai, chongmario bachakhe dolni chaya wngnai. Obo hai sawi tongkha hwnwi sakha. Haini bai bo dolni poja wngnai tongna muchungjakliya, aboni bagwino BJP yakarwi Congress o hapkha. Congress o o pojano rujinani nangnani goswi namani bagwi bono Congress o lamsokjakha. স্বাধীনতার পর থেকে এই রাজ্য সবসময় এখানকার মানুষ কংগ্রেসকে আপন করে নিয়েছে। আমিও দীর্ঘ 35 বছর ছাত্র জীবন থেকে কংগ্রেসের সঙ্গে সর্বক্ষণের কর্মী হিসেবে কাজ করেছি। গত 5 বছর আগে আমি ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করেছিলাম। 5 বছরে আমার একটা নতুন অভিজ্ঞতা হয়েছে এবং কমিউনিস্ট পার্টিকে ক্ষমতা থেকে উৎখাত করার জন্য সেই দিন সেই পরিস্থিতিতে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করেছি, আমি এবং সঙ্গে অনেক বিধায়ক ছিলেন, পরবর্তী সময়ে অনেকে বিরোধী দলনেতা ছিলেন বিধানসভার। যে কমিউনিস্ট পার্টি দীর্ঘ শাসন, মানুষের নাবিশ্বাস উঠে গেছে, পরিবর্তন করতে হবে। সবাই আমরা পরিবর্তনের জন্য ঝাঁপিয়ে পড়েছিলাম, কিন্তু যে পরিবর্তনটা হয়েছে, এই পরিবর্তনের জন্য আমরা সেদিন ঝাঁপাইনি। আমরা পরিবর্তন, প্রশাসন, স্বৈরাচারী শাসন, জনবিরোধী নীতি, বিশেষ করে এই রাজ্যের গ্রাম পাহাড়ে খেটে খাওয়া মানুষকে যেভাবে দলতন্ত্রের শিকার হতে হয়েছে, যেভাবে সন্ত্রাসের শিকার হতে হয়েছে, যেখানে কোনো আইনের শাসন নেই, তার প্রতিবাদে আমরা সরকার পরিবর্তন করেছি। আমি 1 বছর এই সরকার পরিবর্তন হয়েছে, কিন্তু ব্যবস্থার কোনো পরিবর্তনের কোনো লক্ষণ আমি দেখতে পাইনি। দিনে আরো বামফ্রন্টের সময় আমরা যে দেখেছি, দলতন্ত্র যেভাবে গ্রামীণ মানুষ ভয় আতঙ্কের মধ্যে, এখনো সেই পরিস্থিতি বিরাজ করছে। আমরা সারা দেশে আমরা নিশ্চিত রাহুল গান্ধীজির নেতৃত্বে ভারতবর্ষে জাতীয় কংগ্রেসের সরকার হতে চলছে। শতাংশ নাকি ম্যানিফেস্টোতে যে বলেছ, সব নাকি তোমরা পালন করেছো। তোমরা 5 শতাংশ পালন করোনি। তোমরা কেন মিথ্যে কথা বলছো? মিথ্যে রাজনীতির সঙ্গে আমরা নেই। প্রতিবাদ করে আজকে বেরিয়ে এসে এই আমাদের সভাপতি প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মার নেতৃত্বে কংগ্রেসকে শক্তিশালী করতে আমি একজন সাধারণ কর্মী হিসাবে কংগ্রেসের সঙ্গে বাকি জীবনটা আমি থাকতে চাই এবং কংগ্রেসের পাশে থাকতে চাই। Age bo rwng swngnai tongphuru Congress ni wngwi samung tangkha, a jorao kisa misa chayarok khaikha, kwcharo kubun dolo thangkha, aborokno dolni bwkhaktwi nakarjakha tei nokni borok nogono kiphilwi phaikha hwnwi salai tonglaikha. O salo Congress dolo hapman jorao Congress bhabono tongo Tripura hasteni sabek montri okra Samir Ranjan Barman, Congress ni adong Gopal Rai, khoroknwi yakchu achukphang Tapas Deb tei Piyush Biswas no khobwi kubunrok. Congress ni bwkhaktwi bono taklai salthang achukthaini bagwi chongmario bachanani hwnwi bo saklaijakha. TTAADC amchaino Tipraland swnamnano twiwi Tipraland State Party tei Tipraha Tiprasa beremni thwngkwrwng bodol o sanmungno bwskango toniwi Lok Sabha chongmarini bagwi kami kamio awaijagano. Kwrak sal Agartala Press Club o kaisa koktwma thumnairokni kuthumung khwlaiwi Tripura State Party bai Tipraha Party kwthalaiwi Lok Sabha chongmario batailainai thangwi tongo hwnwi sakha. Lok Sabha chongmarini bagwi salka Tripurani achukthaio batainai TSP ni tangphang Chittaranjan Debbarma tei salthang Tripura achukthaio batainai TSP ni yakchu tangphang Sonacharan Tripura. Tripura Lok Sabha chongmario teibo thwngkwrwng dolni bwkhaktwi juda juda samung bwtangno twiwi achukthai chongjaknai, achukthai rijaknai, abono twiwino o chongmarini bagwi awaina bagwi kholao nongkhornai. Phiya TSP tei Tipraha Party ni Lok Sabha chongmarini nangkukma samung bubak wngkha hamkrai khainani, baithangni hukumu mukumurokno mwthangwi narwknani, sakha TSP ni yakchu tangphang Gurupad Debbarma. Bo teibo sakha, hasteo tabuk je haphang tongo, hasteo hamkrai wngkha hwnwi juda juda lukuthum pandao kok narwkthani sakha. Oro press meet khaimani main purpose hwnkhe chwng tini Tipraland State Party tai Tipraha Party, duita political party, anchalik party, chwng kaisa jot wngkha. Tamni bagwi jot wngkha hwnkhe chwng bwskangni Lok Sabha ni chongmari o chini Tipraland dabi no twiwi, ekmatro chini dabi Tipraland gothon khainani TTADC area no twiwi. Aboni bagwi Tipra ha ni naharmung bo TTADC no twiwi Tipraland gothon khainani, hwnkhe chini Tipraland State Party ni naharmung bo Tipraland gothon khainani. Hwnkhe ekoi chini naharmung wngma bagwi chwng tini jot prarthi Purbo tai Poschim seat ni bagwi chwng prarthi rwkha. Purbo ason ni bagwi hwnkhe chini manoniyo Sobhapoti Chittaranjan Debbarma, tai Poschim ason ni bagwi hwnkhe chini manoniyo Soho Sobhapoti Sonacharan Debbarma, bono chwng prarthi rwkha. Hwnkhe o jagao teibo kok tongo, sudu chini o prarthi ghosona khaikha, aboni bagwi ya. Chwng tini sana muchungo chwng hai kwbangma borok o chongmari o contest khaina bagwi phainai, jar jar issue twi phainai. Kintu tini uansukna nangma khe obo se chwng tini tamni bagwi rajnoitik khai. Rajnoitik oboni bagwino ma khaio je kaisa hwnkhe development no twiwi, kaisa hwnkhe ostitto rokha no twiwi. Hwnkhe chini oro hwnkhe chwng development ni sai kono chini ostitto rokhani bagwi teibo nangkugwi tongo. Tangwi hwnkhe chwng sai mano, chwng oro 184 jon chini raja sason khai thangmani yagulobo Bharat ha bai 1949 15 October ni simi chini bororokni je percentage chwng aste aste komi thangmani bagwi chwng tini nukha, agami dino hoito 20-25 bosorni pore chwng 2-3% wngwi thanai, obo hai jotino ratio wngwi tongkha hwnkhe. Aboni bagwi chini ostitto tonglak o ha-o, chini sinimung tonglak, kanmung tonglak, bhasha tonglak, language tonglak, kunu identity tonglak. Hwnkhe aboni bagwino chwng o ostittono rokha khaina rwnani bagwi chini kaisa lama chwng nukha, a lama hwnkhe chini Bharatni Songbidhanno tin char dhara o tongo, je kunu rajyo no bini jatini sartho rokhani bagwi chikon khai mano, kotor bo khai mano. Aboni bagwi chwng tini TTADC more than 7000 square kilometer jehetu jaga tongwi, kintu hai phano sorkar o thangkha hwnkhe borok o kokthaino palon khaiya. Thanai Bidhan Sabha nirbachon o chwng nukha, chini ST rokni bagwi kwbangma nogo nogo chakri rwnai, chakrini sebuk rwnai, kormo songsthan khainai hwnwi chini borok rokno kwbangma kok rwjakha. Even ST rokni development ni bagwi rangni obab tonglak hwnwi borok kok rwkha nirbachon ni age. Kintu nirbachon ni pore nukha, emon kwbangma tribal area ni block o rang kwrwi, rang kwrwi no karwi borok even rega khai chanani porjonto samung manya, abo hai rok chwng nugo pahar rogo thangkha hwnkhe. Hwnkhe aboni bagwi joto political party, national party, Tiprasa rokni bagwi, oroni minority rokni bagwi kok saphano sorkar o power o thangkhai borok o kokno kogwi thango. Hwnkhe aboni bagwino chwng uansukna hakha oro chwng regional party hisabe chwng strong khaiwi chwng kendro o jodi chwng saimani ya hwnkhe chini o je Tiprasa rokni ostitto rokhani bagwi kebo phano sanai tonglak. Obo hai hwnwi uansugwino chwng tini duita party jut wngwi chwng kaisa committee bo khaka. Chini committee o ang nije o committee ni chairman hisabe tongo Gurupada Debbarma, Tipraland State Party ni General Secretary, tei khoroksa tongo chini mananiya Sobhapoti Subodh Debbarma, Tipra Ha Party ni bo President. Obo hai khe chwng uansugwi thansa khaiwi bwskango chwng paharo thangnai, chini bororokno kok sanai, norok development da nang, na ostitto rokhano da nang. O kokno chwng twiwi bwskango chwng nirbachono contest khainai. Je Tipraland State Party bai Tipra Ha Party, chini bishesh khe chini oroni son of the soil hwnwi je chwng hwnwi tongnairok, jodi no chini jatini ostitto rokha khaina thangkha hwnkhe chwng tini Tipraland gothon sara chini bikolpo kunu lama kwrwi. Aboni bagwi Tipraland no twiwi kunu political party taksa porjonto prarthi bo rwya. Chwng khwnakha IPFT rok ek borok, purbo sthito sudu bororokno thokaiwi butua swnamwi borok rajnoitik o Tipraland ni vote no sonani bagwi simi se borok abo khai tongo. Abo hai drama. Abo haino jodi borok wngwi tongkha hwnkhe bongni thani tini sorkar tongo, bongni thani khomota tongo, borok kendro sorkar bai bo alliance wngjak, borok tini Tipraland no assembly o bill pass khaiwi kendro sorkar o borok rohor mankha mu, je 12 mas, 11 mas o bongni prosason choli tongma jaga o, kintu salsa phano borok obo hai bongni cabinet o majority jehetu tongwi tongo, MLA bongni tongwi tongo, borok obo hai khaiwi kunu somoyo Tiprasa rokni ostitto rokhani bagwi borok khaiya, borok power hangari ni bagwi khaio, MLA montri wngna bagwi se khaio. Hwnkhe tini o jaga o borok teisa prarthi rwkha, BJP bo rwo, borok bo rwo. Tar mane chwng oro bujina o je Tiprasa ni sentiment no romwi narwkna bagwi Tiprasa bongni hoite je kharwi tongmani, yakarwi phaimani, abono kasuna bagwi borok tini NC Debbarma ni mungno prostab khaiwi Purba Assam o bacha rwui chini Tipraland ni vote no baga bagi khainani abo ekmatro bongni naharmung. Aro Tipraland no twi duita asono twiwi chwng asabadi tangwi hwnkha hwnkhe, karon jodi no oro Tiprasarokni ostitw rokkhani bagwi no jodi chini Tiprasarok jodi uansugwi tongkha hwnkhe, chwng Purbo Assam-o jehetu chini percentage ST vote tongo, je Tipraland no hamjagwi tabuk bortoman sorkar no vote pass khai rohorkha. A vote pass khai rohornai rok no teisa vote pass khai chini Tipraland mannani bagwi je tabuk bachanai no rohornani bagwi chini asa tongo. Aboni bagwi chwng o prarthi no chwng sompurno chini bisas bororok jodi buji nahakha hwnkhe chwng ekta ason bono chwng phainani obo hai chini manosikota tongo. Phiya kami amchairogo nugwi tongo samungni biyal, chamung nungmungni biyal tei rega samungbo kwrwikha hwnwi sakha o salo koktwma thumnairokni kuthumungni bisingtwi Tripura party ni achukphang Subudh Debbarmano khobwi kubuni adongrok. Congress dolni yakchu tangphang Bhupen Borano khobwi kubuni adongrok bai Rahul Gandhi Tripura hasteo phainano kitingwi kaisa nangkukma kokbiti chamung songchajakha kwcham TPC ni achukphang Birojit Singhani nogo. Phainai March talni 20 salmario ADC Khumulwngo luku kuthumung panda khlainai Rahul Gandhi. O luku kuthumung pandani bisingtwi sai manai Congress ni phan. Luku kuthumung kaham khe mungsa kebengmung kwrwi khai khlaijakmani ulo Lok Sabha chongmario sabo bo achukthaio achuknai achukya sakalai rijaknai. Lok Sabha ni kainwi achukthaini bagwi haste Congress kaisa mung bwtang swnamjakha. O mung bwtangno naiwi kha mithingmung kwrwi hinkhai sak swi rinai hwnwi sakha kwcham Tripura Pradesh Congress ni achukphang Birojit Singha. Meeting নয়, আমার বাড়িতে আমাদের কংগ্রেস পার্টির বিভিন্ন শাখা সংগঠন আছে, শাখা সংগঠনের প্রধানরা এসেছিলেন। আমরা চা খেয়ে আমরা ডিসকাস করেছি। রাহুল গান্ধীজি আমাদের নেতা, 20 তারিখ আসছেন, কিভাবে এটাকে আরও সুন্দরভাবে আমরা সাকসেস করতে পারি, এই নিয়ে ডিসকাস হয়েছে। এটার সঙ্গেও আমরা আরও ডিসকাস হয়েছে যে আমাদের আসন্ন লোকসভা নির্বাচনে আমাদের প্রার্থী চয়নের ক্ষেত্রেও আমাদের মতামত আমরা নিয়েছি এবং এটা পার্টি হাইকমান্ডকেও আমরা জানাবো। তো এই বিষয় নিয়ে আর কি, এবং আমরা কিছু জানারও আছে পার্টির কাছে, এবং পার্টির যিনি দিল্লি থেকে এসছেন, ভূপেন বোরাজি, কিছুক্ষণের মধ্যে আমার এখানে আসবে, ওনার সঙ্গে আলোচনা করব অ্যালায়েন্স ট্যালায়েন্স ব্যাপারে। আমরা তো এখন ডার্কে আছি, আমরা এখন আলোতে আসতে চাই। আমরা এখন ডার্কে আছি, কিছু জানি না। এখন ওনার কাছ থেকে জেনে আমরা আলোতে আসবো আর কি। এই জন্য আমরা এই মিটিংটা, এই গুরুত্বপূর্ণ আমাদের ডিসকাশন মিটিং, কোনো অফিসিয়াল ডেকোরাম করে মিটিং হয়নি। আমরা বৈঠক করেছি আর কি। তো প্রার্থী কে হইব আমরা জানি না, তো বিতর্ক কেমনে হইব? জানলে না আমরা, বিতর্ক না। পূর্ব আসনে যে কংগ্রেস এবং আরেকটা পার্টির সঙ্গে জোট করে অনিমেষকে প্রার্থী করবে বলে, হ্যাঁ, এই যে কলমের পত্রিকার প্রথম পাতায় দিয়েছে। তো এটা নিয়ে আমরা একটু বিভ্রান্তি আছি, কারণ আমরা জানি না বিষয়টা আর কি, সত্য মিথ্যা। সে কারণে আমাদের ওই সেক্রেটারি আসবেন এখন, আমরা ওনাকে অনুরোধ করছি এখানে আসার জন্য। ওনার সঙ্গে যারা আমাদের এখানে এসছেন লিডাররা, আমরা একটু ডিসকাস করবো আর কি। তো আমাদের মতামত ব্যক্ত করবো। Lok Sabha chongmario Congress dol saichung de batainai eba kubuni thwngkwrwng dol bai de kwthaui batainai abono twiwi kokbiti chaplaijaknai. 2019 bisi Lok Sabha chongmario hasteo kainwi achukthai baithangni yago mochomnani bagwi Congress dol nangkukma swk kholao nongkhorkha kwtal achukphangni bisingtwi. Kwtal achukphangni kokno norwi Congress bodolni kebo bukhuk khuluk manglak, abo ha kotorni bwkhaktwi kokmung saklaijak TPSC ni achukphangno. Indian Mongolian People's Confederation Tripura hasteni tangphang kwrak kwrak salo kaisa koktwma thumnairokni kuthumungni bisingtwi salthang Tripura achukthaini bagwi Mwchang Sobir Debbarmani mung saklaijakha. Mwchang Sobir Debbarma INPC ni Khowai hangkorni tangphang. Tripura hasteo Lok Sabha chongmarini bagwi kainwi achukthai tongo, kaisa khe Salka Tripura tei kaisa khe Salthang Tripura. Thangnai March talni 15 salmario INPC ni National Tangkra Mwchang Bikram Hanse Salka Tripura ni bagwi Mwchang Bijoy Kumar retired IAS officer ni mung saklaikha. Kwrak salo Salthang Tripura ni bagwi Sobir Debbarma ni mung saklaijakha. Ang Doyal Debbarma, IMPC yakhai ba Indian Mongolian People's Confederation Tripura hasteni General Secretary. Thangnai March talni 15 salmari 2019 bisio National Secretary Mister Bikram Hanse Tripura hasteni ongwi phainai 2019 Lok Sabha chongmarini East eba Salka Tripura achukthaini bagwi Mister Bijoy Debbarma, retired IAS officer eba IMPC hasteni President no bataina bagwi mung saklaijakha. Tini ang belaino tongthokjak, tamoni himale phainai Lok Sabha chongmarini bagwi short list khlaijak candidate rokni bisingo Mister Sobit Debbarma eba khaiba IMPC Khowai district ni president no West eba Salthang achukthaio bataina bagwi Central Committee bini mungno approve khlaikha. Ang IMPC party ni General Secretary saklaina muchungo, tabuk chwng North East o thansa wngjak tei thansa khlaiwi IMPC political party ni bisingtwi democratic lamatwi chini khlaithai rokno chwng khlaina bagwi o IMPC political party ma achaikha. Chwng kha khaio tei puitu khaio, jesa khai phano bwskangni Lok Sabha chongmario kwplai wngnai hwnwi. Kaisa saklaio East eba Salka Tripura achukthaini bagwi Mister Bijoy Debbarma, retired IAS officer, tai Salthang Tripurani achukthaio batainai Mister Sobit Debbarma. Hambai. Acha, ang Mister Doyal Debbarma, IMPC yakhaiba Indian Mongolian People Confederation Tripura State ni General Secretary. Phainai Lok Sabha chongmari 2019 Purbo Tripura yakhaiba Salka achukthaini achukthaio Mister Bijoy Debbarma IAS officer ni bataina bagwi mung saklaikha. Pochim Tripura yakhaiba Salthang Tripura ni batainai mung Sobit Debbarma bini mung saklaikha. Ang kha khaio tai khao puitu khaio phainai chongmari o chwng kwplai wngna hwnwi kha khao. Hambai. Lok Sabha chongmarino bwskango toniwi kwrak salo March talni 19 salmario Salthang Tripura achukthaio bwchanani bagwi yaksi bodolni wngwi Shankar Prasad Dotto chongmari bwlai yapharkha. A salo abono twiwi yaksi bodolni bwkhaktwi achukthaio bwchanano twiwi kaisa lahar himbotok songchajakha. Lahar himbotok khwlaijak phuru Bubagra Khor Rabindra Shatobarshiki Bhavanni bwskangni simi chengwi Agartala Agulini juda juda lama kathrowi Salthang hangkorni hangkor tangbedekni habanok bwskango phai mwthaklaikha. A salo chongmario bwchanai bai lahar himbotok khwlaithani Tripura haste CPM ni achukphang Bijon Dorno khobwi CPM bodolni kubuni adongrokbo manjakha. Bwchanai Shankar Prasad Dotto saka, Bharat ha kotoro Modi ni twidulma bai je haphang tongo, borok o ha kotorno sokomorwi tongkha. O haphangno nornani bagwino CPIM chongmari bwlai yapharjakha. যে মোদী সরকার দেশকে সর্বনাশের শেষ সীমানায় নিয়ে গেছে, আজকে দেশকে বাঁচাবার জন্যে আমাদের দেশে একটা ধর্মনিরপেক্ষ সরকার গঠন করার লক্ষ্যে আমরা মনোনয়নপত্র জমা দিতে আজকে এখানে এসেছি। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। মোদি হটাও। Tamni hinkhai ha kotorni lukurok CPIM achukthaio achuknai no vote riwi kwplai khainani bagwi. Shankar Prasad Dutta CPIM ni wngwi achukthai mankha, aboni swkang bo 2014 bisio bo o achukthaio kwplai wngjak. Kotor jogo khaima logi logi no thwi rimung bachai songchamung montri ni mokolo belai kosoroi nukjakha. Nahama rimani bisingo khoroksa tei khoroksano chubama wngkha borokni tong kwtharni kotor samung. Kwrak salo Agartala ni Shivbari o kotor jogo tei aboni logi o thwi rimung bachai songchajakha. O salo phai manjakha sakha montri Sudip Rai Barman, MLA Ashish Kumar Shah no khobwi kubun rok. Agartala Maharajganj Shivbari o bisi brum brum no kubui kwthar wngwi kotor jogo songchajakmano khobwi thwi rimung bachai songchajago. A salo pandao hasteni sakha montri Sudip Rai Barman kok narwk thani sakha, baithani sakni thwi no hamya khlaiya kwrwi thwi yapharmung wngkha belai khe kaham. Hai khai khe cancer, thalassemia tei rwkakhung malkhung patimungo sak dera khai o thwi rokno belai khe samung kaham nangmaswk khaino thepajagwi mano hwnwi sakha. এই ধরনের অনুষ্ঠান যেখানে মহাযজ্ঞ অনুষ্ঠিত হচ্ছে, তার পাশাপাশি স্বেচ্ছায় রক্তদান শিবির। অর্থাৎ আমি কোনো এই ধরনের অনুষ্ঠান আমি দেখিনি বা শুনিনি, তবে এটা আমার একটা নতুন একটা অভিজ্ঞতা বলা চলে। তো এই ধরনের কর্মসূচির পাশাপাশি মানব সেবার জন্য আমরা সবাই ব্রত হয়েছি। তো যেভাবে বলে গেছেন যে রক্তের কোনো বিকল্প নেই, দেওয়া নেওয়ার মাধ্যমে আমাদেরকে বেঁচে থাকতে হবে। বিশ্বের বহু বিজ্ঞানীরা ইতিমধ্যে প্রচেষ্টা নিয়েছিলেন, কিন্তু সবই এক্সপেরিমেন্টসগুলো ব্যর্থতা লাভ করেছে এবং তারা অকপটে স্বীকার করছেন যে কোনোদিন বোধহয় কৃত্রিম পদ্ধতিতে রক্ত আবিষ্কার করা সম্ভব হবে না। আমাদের রক্তের কোনো ধর্ম হয় না, জাত পাত নেই, এটাকে কোনো গণ্ডির মধ্যে আটকে রাখা যায় না। আমাদের মধ্যে সেই ফিলিংস রয়েছে বলেই মানব সভ্যতা আজও যুগ যুগ ধরে চলে আসছে। Kotor jogo khaimung naimani tei thwi rimung bachai guriwi naikha nograirok. A salo thwi rimung bachaio khorok bachi borok thwi yapharkha. Tripura Bar Association ni bwkhaktwi sakham bachai songchajakha. Agartala Bar Association no magna sak naimung tei bithi berai magna no bakjakha kerong silamrokni bisingtwi. Tripura Bar Association borokni samung juda juda tangmani logi logi no hoda hamkraini samungo bwskango agwi tongo. Kerong kwrwngrok borokni samungo belai poja hili haini bai mohai saknai bachai khaimani kerong phwrwngnairokni bagwi belai khe nangkukmani. Thangnai kisa salni swkang Tripura Bar Association ni chongmari wngwi thangkha, aboni ulo kwtal committee swnamjakha tei kwtal committee chongmani ulo obono puila saknai bachai chongjakmani. Phainai salo thwi rimung bachai bo khainai hinwi sakha borok. এখানে district court কমপ্লেক্সে বার অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে হেলথ ক্যাম্প হচ্ছে, organised by ILS Hospital and Cholamandalam General ইন্স্যুরেন্সের সহযোগিতায় organized by Cholamandalam General Insurance with Association, Tripura Bar Association. আজকে আমাদের এখানে হেলথ ক্যাম্প হচ্ছে। সমস্ত আইনজীবীরা এখানে এসে তাদের শারীরিক পরীক্ষা নিরীক্ষা করে যাবেন, এই আশা রেখে আমরা প্রথমবার এই অ্যাসোসিয়েশনের মধ্যে এই প্রোগ্রামের আয়োজন করেছি এবং যে সমস্ত সংস্থা চোলামণ্ডলম জেনারেল ইন্স্যুরেন্স এবং আইএলএস হসপিটালকে আমাদের অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে আন্তরিক অভিনন্দন জানাই। আচ্ছা, আরেকটা বিষয়। Bar Association ni saknai bachaino kitingwi kerong kwrwngrok borok sak naimung khlaijakha. Sak kati manani bagwi Bharat ha kotor haphangni luajima bai khoroknwi ra borokno sak katimung sep rinani bagwi phwrwngmung rijakha NDRF ni bwkhaktwi. NDRF ni bwkhaktwi swrwngnairokno twi yokmano khobwi kubuni juda juda nangkukmarokno twibo phwrwngmung chengjakha March talni 11 salmarini simi. O phwrwngmung painai March talni 22 salmari jora. O phwrwngmung eba training ni bwkhaktwi sak kati swrwngnairok Thai hamyao thangwibo, themrangrokni yago kwlaibo, tei juda juda jwngjalo sak katiwi kwlai tongbo, katiwi mannai, yogwi mannai, sak banchiwi mannai, haini bai o training eba phwrwngmung basaino songchajakha. O basaio puila khorok 75 borokno phwrwngmung rijakha tei khorok 35 borokno bo phwrwngmung rijakha hwnwi sakha phwrwngnai Bijoy Kumar Mishra. এটা সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের স্কিম। তো সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট থেকে সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টকে আইডেন্টিফাইড করা হয়েছিল 200 সিভিল ভলেন্টিয়ার্সকে ট্রেনিং করার জন্য। তো আমরা অলরেডি 165 ভলেন্টিয়ার্সকে ট্রেন করে দিচ্ছি, আর রিমেনিং 35কে ট্রেনিং চলছে। এটা গত 11 তারিখ থেকে স্টার্ট হয়েছে আর 22কে এটা সমাপ্ত হবে। এর ট্রেনিংয়ে আমরা স্পেশালি শিখাই কি একটা বন্যা ডিজাস্টার হইলে কিভাবে মানুষকে বাঁচানো হবে, আর লগে লগে ইম্পর্টেন্ট ট্রেনিং যেমন কি CPR, blood stopping, ফ্র্যাকচারকে কিভাবে আমরা স্টেবিলাইজ করব, আর improvise floating device, যেমন আমরা ঘর বাড়িতে কিছু বোতল থাকে, স্প্রাইট বোতল থাকে, কিছু শুকনা নারকেল থাকে, ডেগ থাকে, ড্রাম থাকে, তারাকে ব্যবহার করে কিভাবে আমরা বন্যার সময় বাঁচতে পারবো। এটা খুব ভালো ট্রেনিং, এটা আমরা করাইতেছি। Tripura hasteo Bangla phaima kaiba nomboro phaio. Haini bai NDRF ni o phwrwngmung kwbang thaiono samungo chugri manano hwnwi uansuk kwrwng tei elem kwrwngrok uansukha. Bank ni customer rok account ni rang tisai manya wngwi tongkha branch manager ni jarwi. Aswk simiya branch manager bai customer rok kok sawi manya, tamoni hwnba branch manager salbrumno chuwak nwngwi haba nogo phaio. Abono kwrwi bank ni customer rok loan nana hwnkhe manager no gusna nango hwnwi srai srai khe sakha customer rok. Patikha Unukuti hangkorni hangkor sodor Kailashahar ni Gramin Bank Gournagar bwkhago bank manager ni mung Uttom Sinha. Bisi 70 umorni khoroksa customer bank o phaiwi baithangni account ni rang tisani bagwi tip soi rwi joma rwphano customer no kiphilwi rohorjakha. Kharok suru suru umor chakrasa phalnok nok berai tongma nugwi kubun customer rok patimani kok sawi manwi bank manager ni mungwi hangkor tangphani thani o swijak kok silchakha tei koktwma thumnai rokno ringwi sakha. তারপরে স্যার, ও অ্যাকাউন্ট লবার লইয়া আইলে কয়, আরো কোনো অ্যাকাউন্ট আনতাম, আনিয়া তার নামটাও আনতাম। পুরানা এই গ্রাহক বিভিন্ন লোন নিছি, ক্লিয়ার করছি, কিন্তু বর্তমান এই ম্যানেজারের আসার পর থেকে যা দুর্গতি এবং হয়রানি ফারাম কইয়া লাভ নেই। সাধারণ কাজের লাগি, আপডেটের লাগি আইলে 2-3 দিন আটতে লাগে। আমরা ডিডি ড্রাফট দিগল বিভিন্ন কাজে লাগে, দুইটার লাগি তেনে আইলে সকালে না বিকালে, আজকে না কালকে, কালকে না পরশুতে, 2 দিন আগে কইতে লাগে, এরকম সমস্যা। তারপর সেকেন্ড টাইম আইলে তেনে লগে কথা কওয়া যায় না, 1টা 1:30টার পরে ম্যাক্সিমাম দিনই নেশাগ্রস্ত অবস্থায় থাকে। ব্রাঞ্চের মধ্যে? ব্রাঞ্চের মধ্যে। তো থাকে? ম্যাক্সিমাম সপ্তাহের মধ্যে কম হইলেও 5-6 দিন হইব। তো থাকে? নেশাগ্রস্ত থাকে, কথা কওয়া যায় না, আইলে পরে খারাপ ব্যবহার করে, আজকে আইও না, কালকে, কালকে আইও না, পরশু, এরকম সমস্যা। তাইনের লাগি আইছি। সকালে আমি এখানে বইছি, বওয়ার পরে তাইনে কইতেছে, ওই, আমার তো তাইনে একটু আটতে লাগে। তো তাইনে কইছেন, "বাবা, আমার তোমার অ্যাকাউন্ট নাম্বারটা দাও, আর তোমার একটা সই দাও।" আমি বললাম, "কি লাগিয়ে?" কয়, "আমার টাকা তুলতাম হইব, টাকা তুলতে আমার অ্যাকাউন্ট নাম্বার কিলে দিতাম?" না, দিতাম না। এরপরে তাইরে এখানে আইলাম, আইয়া সেরিয়া টিপ সই দেওয়া, আইয়া আমি এটাই লেখিয়া তাই সব কিছু দিলাম, দেওয়ার পরে আবার জমা দেওয়ার পরে তাইনে কইছে, "না, না, তোমার আগে কইছিলাম নু, তুমি আর একজনের অ্যাকাউন্ট নাম্বার আনতে হইব, আর নাম আনতে হইব, নাহলে তোমার টাকা দেওয়া হইতে পারে।" বেটারে ফিরিয়ে দিছে। তাইনে দোকানে গিয়ে এই মানুষ তোমার অ্যাকাউন্টটা দাও, আমি দিতাম, তো কেউ দিতেছে না। কে ফিরিয়ে দিছে? ওই ম্যানেজার বাবু। বর্তমানে যে উত্তম সিনহা। ফিরিয়ে দিছে ওই দিন। উত্তম সিনহা। উত্তম সিনহা। O patimano tei Uttom Sinhano swngjak khe bo sakha head office ni gosimung maya sak media ni bwskango mungsa phano saya. Umor chakra customer ni kokno swngkhe manager mungsa kok phirok liya, phiya huijak camera ni bisingtwi manager tei customer ni koklam record khlaijakha. এটা এই অনুষ্ঠান আমি আরো 2 দিন পাইছি, অ্যাকচুয়ালি আরো 2 দিন পাইছি, আরো দিন আমি অনুষ্ঠান পাইছি। শেষে আমার অ্যাকাউন্টটা দিয়ে দিছি, বাধ্যই আমার অ্যাকাউন্টটা আমি এখানে লিখে দিছি। তো তাইনে গেছে দোকানে গিয়ে আমরা কইতেছে যে, "বাবা, তোমার অ্যাকাউন্ট, তুমি তো অ্যাকাউন্টে বই করছো, তোমার অ্যাকাউন্টটা।" বলে, "কে লাগিয়া?" বলে, আমরা তাইনে কইতেছে যে টাকা দিত না, খারাপ পাইন না কিন্তু। আপনি অনেক দিন তো অনুষ্ঠান করেন, আমি দেখি তো আপনার ভাষাটা বুঝি। শোনো, তুমি তোমার এটা লাগে না, আমার স্বার্থ আইছি না কিন্তু, আমি বুড়া বেটা দেখি স্বার্থ আইছি। বেটা 7টার সময় কইছে, "এই বস, এখানে বিরোধ লাইট দেখে।" কয়টার সময় আইছে? বেটা কইছে 7টার সময় আইছে, 7টার সময়? 7টার সময় আইয়া। পরিচয় একজন। আরে কি পরিচয় লাগবো? নিজে অ্যাকাউন্ট আইছে, টিপসই আপনি আমার অ্যাকাউন্ট, ভেরিফিকেশন করবেন। আমার অ্যাকাউন্ট নাম্বার কি এখানে দিলে মনি? আপনি ভেরিফিকেশন করবেন। আমার কাছে পাঠাইলে তো করবো, অথবা আপনি ভেরিফিকেশন। Bangladesh ni huijagwi tongnai Bolong Borok Mothani adong khoroksa police ni yago romjakha najai sekmungwi. Bono March talni 2 salmario Arundhuti Nagar ni Nimiyo Bhavan no rajmistri samung khai tongmani jorao romkha Arundhuti Nagar ni police. Bangladesh ni Ramnagar o tongnai Jahangir ni yak romwi phainai Murshidabad ni Jahari Sheikh Tripura hasteo hamya pati sitra patinani bagwi phaio hwnwi sawi mankha. Rommani yagulo police remand o tongnani koimung rwkhe sal 7 ni bagwi police remand o tongnani bagwi kosimung rwjakha. Najir Sheikh no kwrak sal 19 salmario dorbar nogo tisajakha, tamni hwnba bo investigation officer no samani tongo, dorbar nogo bo kwbangma kokthum rwna hwnwi. Abono rwgwino bono dorbar nogo tisajak phano bo hakimni bwskango mungsa saliya. Haini bagwi bono haino hai alongo rohorjakha sal 16 ni bagwi. Teisa bono phainai April talni 4 salmario dorbar nogo tisajak phinai hwnwi sakha haphangni bwkhaktwi kerong kwrwng Bidyut Sarkar. Produce করা হয়েছে এবং আপনারা জানেন যে গত 5/3/2019-এ নাজির শেখকে অ্যারেস্ট করা, ডিটেইন করা হয়েছিল এবং 6 তারিখ, মানে তার মানে পরের দিন ওনাকে আদালতে প্রডিউস করা হয়েছিল 14 দিনের পুলিশ রিমান্ড চেয়ে এবং আদালত হিয়ারিংয়ের পর 12 দিনের police remand allow করেছিলেন এবং গত 17/3/2019 police remand complete হওয়ার পর নাজির শেখকে আদালতে প্রডিউস করা হয়েছিল এবং আইও একটা প্রেয়ার করেছিলেন যে নাজির শেখ কনফেশনাল স্টেটমেন্ট আদালতের সামনে দিতে চায়। আজকে ফিক্সড করা হয়েছিল যে এই পিটিশনটার উপর হিয়ারিং করার জন্য এবং একিউজডকে প্রোডাকশন করা হয়েছিল এবং আজকে হিয়ারিং হয়েছে এই পিটিশনের এবং আদালতের সামনে একিউজড ডিনাই করেছে যে ও কনফেশনাল স্টেটমেন্ট দেবে না এবং আদালত আগামী 3 তারিখ, জেল কাস্টডিতে পাঠানো হয়েছে আগামী 3/4/2019 পর্যন্ত। Bangladesh ni bolong borok Najir Sheikh ni thani kwbangma huijak kokthum tongo, abono police tabuk jora twi tikhlai manya kho. Hayung bolong sal palaimano kitingwi Agartala Tripura yungnok yungo buphang kaiwi tongkhor naithokmung tei hamya chayano kasunani bagwi nangmaswk khlai o salno palaijakha. O pandao phaimanjakha Tripura yungnok nungni VC BL Dharurkar, Horticulture ni Subrata Chowdhury, Professor Ajoy Sahano khobwi kubunrok. Hayung bolong sal palaimano kitingwi rwngnok yungo buphang bwsa kaikha rwngnok yungni VC. Pandano kitingwi bolongno sokromoni akarwi mwthangwi narwknani bagwi kok kwcharkha, tamni hwnkhe bolongni buphang waphang kosorwi thangnai, haini bai watwibo kwbang waya wngnai. Abono karwi lukurokni langmani simi chengwi mal mata toksa toktwirokni langma chowi thangnai. Haini bai aroni yogwi banchiwi manani hwnkhe chini jotoni slai nangkukma wngkha buphang waphang kainani tei abono jai khe twi luwi mwthangwi narwknani. Hai hwnwi kok kwcharkha Tripura yungnok nungni VC BL Dharurkar. Forest Day is being celebrated to protect the forest, water bodies and plants. हमारे रविंद्रनाथ जी टैगोर कहते थे, "दाओ फिरो सिय अरण्य।" इसका मतलब है, लौटाओ मेरा जंगल जो आपने लूट लिया है। आज़ादी के बाद 70 साल में जंगल का प्रमाण कम हो रहा है, पेड़ कम हो रहा है, इसीलिए बारिश कम हो रही है, पूरा life cycle difficult में आया है। हमारे प्राणी जीवन, हमारा वनस्पति जीवन मुश्किल में पड़ा है। इसको बचाने के लिए हम लोगों को अच्छी तरह से पेड़ लगाने चाहिए, पेड़ों का पालन करना चाहिए और उनका संरक्षण करना चाहिए। हमारे फल, त्रिपुरा में करीब करीब 200 रेयर फ्रूट्स है। इसका हम rare fruit museum Japan के एम्बेसडर हिरोमत्सु जब आए थे, उनके हाथ से शुरू किया है और उसको हम बढ़ा रहे हैं। हमारे साइंटिस्ट देवाशीष मैती ने पाइनएप्पल से ब्रोफिन निकालकर कैंसर के ऊपर दवा बनाई है। हमारे साइंटिस्ट समरशील ने ऐसा ही जावानिका इस प्लांट के ऊपर अनुसंधान करके उसके ऊपर भी कैंसर के आगे दवा बना रहे हैं। हमारे त्रिपुरा विश्वविद्यालय में बायोमेडिकल जो मेडिसिनल प्लांट्स है, इसका भी हमने एक क्लस्टर बना है। 200 मेडिसिनल प्लांट्स यहाँ लगाए हैं। इसके ऊपर अनुसंधान करके त्रिपुरा के लोगों के लिए हम दवाई बनाएंगे, बहुत कम रेट में दवा बनाएंगे और लोगों की सेवा करेंगे, उनके आरोग्य की चिंता करेंगे, उनके शिक्षा की चिंता करेंगे, उनके जीवन शैली में सुधार लाएंगे, उनका इनकम बढ़ाने का प्रयास करेंगे, उनको रोजगार उपलब्ध करेंगे। ये सब त्रिपुरा विश्वविद्यालय त्रिपुरा की जनता के लिए कर रहा है। जनता का सहयोग है, छात्रों का सहयोग है, हमारे कर्मचारी बंधुओं का सहयोग है। इन सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जागतिक forest day, world forest day के लिए सभी को धन्यवाद, सभी को शुभकामनाएं। Tripura hasteo tabuk je buphang waphang tongo, aborokno jai khai nangmaswk naikol khai phainai salni bagwi eba thinangni bagwi kaham wngnai hinwi sakha.